Omukoro gw'okusiima gwebembeirwe Rev. Canon Dokita Duncan Mugumya kandi ashabire abaikiriza okuha ekitiinisa abeebembezi n'okubaha obushagiki burikumara okukora kurungi emirimo yaabo ei Ruhanga arikuba abakwasize. Being retired doesn't mean that you no longer need the grace. Being a head teacher of Rutare doesn't mean you are now kafuru. The word of God calls us to keep humble humility. Humility. Ogu naagira ngu abeebembezi nabo baine kwekwatsa Ruhanga ngu ahabw'okuba bo bonka tibaine maani g'okwebaasiza. Even where students expect God surprise them because he is God. He knows much more than what we cannot believe. He is a God of miracles, he is a God of wonders. He makes impossibilities possible. Jimmy Turyagyenda ori mukuru w'eishomero rya Ntare ohuumwire, asiimire Ruhanga ahabw'okumuhwera akahika aha kuhuumura gye emirimo ye kandi yaashaba omugiire omu bigyere okwebembeza Ruhanga akaba niwe yaamusinguza. So with us they beg that you get it from the gift bag. With us is a plague type. I came here in 2013, that was January 2013, and that was after traversing from Rukungiri Kinyasano Girls. I went to Nebbi as a deputy headmaster, Geza High School, Kyamakanda and Rutare School. And I think it was by God's grace that I end here, the school that I love the most. So I have taken over the sound school. And uh, I want to pray before everybody that uh, I will try my level best better than this. I will try. Lieutenant Colonel James Mwesigye ori omu rukiiko rwa Purezidenti omuri Mbarara City naagira ngu abeebembezi baine kuta ekitiinisa omu gavumenti kandi n'okwetwaza gye omu bantu bakaba eky'okureeberaho. To me, I've been telling him why should we really lose the knowledge of this great man and the best, the helper, those that can really utilize him is the Ministry of Education where he has expertise. Gashakwa Anita Tukunda. That all leadership comes from you, O God.